Na pewno show biznes jest taki chamski i bezpośredni. Taką niemoralną propozycję dostałam, bardzo szybko to wyrzuciłam z głowy, bo w ogóle takie rzeczy nie przechodzą mi przez myśl. Jak mnie złapał gdzieś w pobliżu, że tak powiem, piersi i powiedział: o, no, w końcu coś masz. Jest takie brzydkie powiedzenie. Nie wiem, czy mogę. No pewnie. Jak tu możesz suka, wszystko. jak suka nie da, to pies nie weźmie. I ono trochę jest prawdziwe. Chociaż nie chcę stereotypizować, bo oczywiście są kobiety, które po prostu nie są silne. Jest tak dużo gówna, że moim zdaniem wartościowy content zacznie wracać, bo będzie potrzebny. Dla mnie pani Edyta Górniak, która teraz, widać, że tam przeszła różne zabiegi, to źle wygląda. Jest taka spuchnięta, bidna, a to jest piękna kobieta, wiesz, i w duszy, i myślę, że w ciele. I szkoda mi czasem, że my jako kobiety to mamy strach przed starzeniem się. Od początku szłam z taką wiedzą, że nie mam szans ich wygrać. Poczuliśmy po prostu atak ze strony wsparcia Alicji, nie? No I to właśnie. było nieładne. My nie mamy managementu. Nie mamy 500 osób, które za nami stoją, malują nas, czeszą i tak dalej. My mamy swoich przyjaciół. A doceniało nas bardzo dużo zagranicznych mediów, ludzi. Ciężko było. Tak samo jak przeżył poród, tak i przeżył teraz preselekcję. Zboczone rzeczy mi przychodzą do głowy. Zobacz, już czas nam rusza, a my sobie tutaj Patrz, gadamy, tak. Basiu, cieszę się, że jesteś w naszym programie Kobieta w krawacie. Kobieta z krawatem i kobieta z wielkim głosem. Cieszę się, że do nas przyjechałaś. Dziękuję ci, że mogę tutaj być. Fajnie było jechać tutaj teraz 2 godzinki samochodem. Bardzo macie piękną trasę z Warszawy do Lublina, chciałam powiedzieć. Szanuję te drogi, bo spędzam dużo czasu w samochodzie faktycznie. Między Zakopanem, Warszawą, a wszystkim innym, gdzie dążę, bo są jakieś wywiady, koncerty, więc staram się być wszędzie. No Jak dobrze, to ale niezależny to od artysta. razu przejdę do takiego bezpośredniego pytania. Nie da się robić kariery show biznesu, nie da się być w show biznesie, nie będąc w stolicy w Warszawie? Myślę, że się da, tylko wiesz, ja tam jestem nie dlatego, że przyjechałam tam po karierę. Ja tam przyjechałam grać w teatrze. To było moje marzenie po drodze mojej artystycznej, bo ona była ciekawa, jest ciekawa, taka dość długa, bo ja zaczynałam mając, wiesz, lat 7 śpiewać i już śpiewać na scenach. Więc to było wyzwanie w ogóle dla małej dziewczynki. I nie było tak, że trafiłam w muzykę, z którą zostałam do samego końca i przez to życie cały czas z jedną, tylko szukałam jako artysta, który potrafił wiele, bo mogę powiedzieć to z czystym sumieniem, że dużo umiem. Bardzo wiele się nauczyłam w życiu, bardzo wiele doświadczyłam i miałam możliwość spróbowania bardzo wielu gatunków muzycznych, scen teatralnych, operowych. No to wiem, że ta droga była kręta, ale przez to, że była taka, doprowadziła mnie do tego, co robię teraz. Do tego, że mogę łączyć wiele sztuk, do tego, że mogę tworzyć i kreować własną muzykę, własny taki rodzaj muzyczny, myślę, bo on oczywiście jest osadzony w pewnych już ramach muzyki, która istnieje na świecie, ale ja cały czas szukam w tym czegoś swojego i czuję, że znajduję. A w takim razie kiedy się zrodził ten gatunek, że zaczęłaś tworzyć muzykę folk, ale w połączeniu z muzyką elektroniczną? Folktronikę. Wiesz co, było to w 2022 roku, kiedy mój wspaniały mąż powiedział mi: miej odwagę i pokaż, co tam masz w tej głowie. No i ja zrobiłam piosenkę Nie Będę. To był utwór, z którym startowałam w debiutach opolskich w 2022 roku i właśnie z tym utworem dostałam nagrodę radiowej Trójki i ta nagroda tak naprawdę dała mi taką energię do tego, żeby się nie bać. Że jednak to, co ja proponuję, może być chciane i słuchane. Więc poszłam w to dalej, miałam taką super przyjemność poznać Korneliusza Flisiaka właśnie podczas Opola. Byliśmy w zupełnie różnych składach, że tak powiem, bo ja byłam jako Basia Giewont ze swoim projektem, a on był z zespołem Szeg, czyli on i Sabina, która wtedy z nim muzykowała. I to Kornel już podczas tych debiutów opolskich podszedł do mnie i powiedział mi, że on będzie chciał ze mną pracować. A ja wiedząc, że on jest, że tak powiem, w duecie, stroniłam, bo wiesz, jakie są realia zawodowe. Nie można wchodzić między wódkę a zakąskę, jak to się mówi. I nie chciałam wchodzić w taką relację, bo wiedziałam, że ona będzie skomplikowana.
No a właśnie nie chodzi o to w show biznesie, żeby jednak pchać się, żeby jednak wchodzić między wódkę a zakąskę, żeby właśnie zacząć smakować na tej scenie w tym show biznesie? Na pewno show biznes jest taki chamski i bezpośredni. To tak, on jest taki agresywny, bardzo często wulgarny, niepotrzebnie. No ale jak wiemy, ludzie lubią to, co złe. Ludzie w ogóle lubią sięgać po złe tematy. Ja też jako kryminolog wiem, że ludzie są mega ciekawi tego, co jest złe, bo to ich trochę oczyszcza, wiesz? To jest taka forma katarzis, że jak sobie poczytam o złych rzeczach, to ja sobie pomyślałam, jak ja jestem dobry, nie? I te złe rzeczy się dzieją faktycznie i w tym show biznesie dużo jest tego zła. By tu opowiadać, ale myślę, że to jakby myślę, że w każdej pracy znajdzie się coś takiego, nie? Że na każdej płaszczyźnie znajdzie się to, co złe. No tam jest to dość mocno u nas zarysowane i namacalne, ale No, ja ale nie mam ja takiej ciebie duszy, wiesz? ciebie Ja nie mam pociągnę takiej duszy. jednak za język, jeśli chodzi o ten zły show biznes. No bo oczywiście na pierwszych stronach gazet, w telewizji widzimy piękne wokalistki, pięknych wokalistów, wszystko wszystkim się udaje, a ty mówisz o tej ciemniejszej stronie show biznesu. Co jest w twoim odczuciu takie złe? Wiesz co, ja nie czuję szczerości w tym świecie. Mam taką... Bo ja w ogóle lubię szczerość. Jestem szczera do ludzi. Czasem za bardzo powinnam się przygryźć w język. I dostałam w dupę przez to, na przykład w teatrze, w którym nie zgadzałam się z wieloma rzeczami. Nie pozwalałam sobie na to, żeby ktoś traktował mnie tak, a nie inaczej. Przez to na przykład zrezygnowałam z pracy w Teatrze Muzycznym Roma, w którym pracowałam dobrych parę lat, ale po prostu czułam się tam nieszanowana jako pracownik. Bo jakby oczywiście jako artysta to szanuje mnie publiczność. Ta publiczność sprawia, że my się czujemy wyjątkowo, ale dochodzi też ten aspekt pracownika i pracodawca i po prostu nie poczułam się tam dobrze, a jednak to ma być miejsce, w którym spędzasz bardzo dużo czasu, a taki teatr to jest nawet więcej niż dom dla ciebie, bo spędzasz dużo więcej czasu niż w domu, szczególnie kiedy przygotowujesz przedstawienie, więc wiesz, już czując się tam źle i wykorzystywana w pewien sposób i w jakiś sposób nieszanowana, no to odczuwałam bardzo właśnie takie coś, taką nieszczerość też ze strony i kolegów, którzy poza teatrem byli zupełnie innymi ludźmi. To też mnie Ale jakoś... wykorzystywana jako kobieta? Czy na jakiej płaszczyźnie wykorzystywana? co? Bo bardzo często w show biznesie spotykamy się z tym, że jednak kobiety no bardzo często mają składane różnego rodzaju propozycje, bardzo często niemoralne propozycje. Ja się nie... czy ja się nie spotkałam? Teraz tak się zastanowię. Chyba spotkałam się raz w życiu z nieładną propozycją, nagrywając reklamę pewną. Nawet nie wiem, jak ten reżyser się nazywał, więc ani go nie skrzywdzę, bo nie mam jak, mówiąc, i nie chciałabym, to jego sprawa. Natomiast tak, jakąś taką niemoralną propozycję dostałam, bardzo szybko to wyrzuciłam z głowy, bo w ogóle takie rzeczy nie przechodzą mi przez myśl, więc później, czy ja się spotkałam, wiesz co, spotkałam się z czymś takim, że w pewnym miejscu pracy ubrana w obcisłe ubrania i w tym czasie takim kobiecym, czyli niedysponowana, jak to się mówi, wiadomo, te piersi są większe, ja jestem bardziej spuchnięta przez ten pierwszy dzień i podszedł do mnie dyrektor pewnego miejsca i powiedział, tak mnie złapał gdzieś w pobliżu, że tak powiem, piersi i powiedział, o, no, w końcu coś masz. Więc taką rzecz zdarzyło mi się poczuć na własnej skórze. No ale jak mówię, nie daję sobie, więc nie idę w takie rzeczy i myślę, że to też od nas zależy, na co sobie pozwolimy. No właśnie, nie każda kobieta chyba ma odwagę powiedzieć nie, postawić granice i często gdzieś te kobiety jednak mimo wszystko są wykorzystywane. I jaką radę byś dała od siebie tym kobietom, które no nie są tak pewne siebie jak ty, nie mają takiego kręgosłupa swojego jak ty i jednak no, są namawiane do tych złych rzeczy w nagrodę za, tak? No ale widzisz, jeżeli ty już mówisz nagrodę za, to co? One coś robią za coś. To co jakby nie do końca wtedy czuję nawet chęć próby posiadania kręgosłupa moralnego, rozumiesz? Bo jeżeli one w głowie mają jakąś nagrodę, to nie patrzą po drodze na wszystkie przeszkody, tylko w to idą, no to jest głupota. Mhm. Ale to jakby każdy sobie panem własnego losu. I własnego ciała. Tak, i ja to rozumiem, że one tak wolą, to proszę bardzo, tylko żeby później nie żałowały. To, albo wiesz, no jest takie brzydkie powiedzenie.
Nie wiem, Dawaj. czy mogę. No pewnie. Jak Tu możesz suka, wszystko. jak suka nie da, to pies nie weźmie. I ono trochę jest prawdziwe. Chociaż nie chcę stereotypizować, bo oczywiście są kobiety, które po prostu nie są silne i my nie musimy być heroskami w niczym, czy w pracy, czy w życiu. Naprawdę jako kobiety mamy bardzo trudne zadanie na tej ziemi, bo jesteśmy od wielu rzeczy wbrew pozorom. Mężczyźni są i są bardzo silni, są opiekuńczy. Nie wszyscy, ale większość się stara. Teraz ten świat też poszedł w dobrą stronę, że mężczyzna też czuje się odpowiedzialny jako ojciec, jako współmałżonek, więc idzie dobrze, idzie ku dobremu. Ale no jest jeszcze ten stereotyp, tak, mężczyzny, wiesz, twardego, pana domu, który pójdzie do pracy, wróci i ma mieć podane, podłożone, resztę idzie spać, nie? Z dzieckiem jest godzinkę i to już jest wszystko. Albo nawet nie jest, po prostu wrócił do domu. Takie pewnie też się zdarzają. Ja tego nie doświadczam, mam wspaniałego męża i akurat tutaj dziękuję Bogu, że tak się dzieje. I widzę po moich koleżankach, że też nie mają z tym problemu, więc to się zmienia. No ale gdzieś tam to jest i kobieta nie musi teraz być taką heroską. Nie musi gotować, sprzątać, opiekować się dzieckiem, równocześnie jeszcze iść do pracy, zaprowadzić to dziecko do żłobka czy do przedszkola. Nie musi. Mogą się podzielić obowiązkami. Więc jeżeli już to się wszystko wydarza, to my też możemy być na tyle wierne sobie, że nie musimy się dawać takim sytuacjom w zamian za jakieś korzyści. Bo my te korzyści możemy osiągać w inny sposób. Po prostu musimy trochę wierzyć w siebie. I to bym polecała, ale też tego bym życzyła każdej kobiecie pragnącej spełnić jakieś marzenia. Żeby nie czuła potrzeby za wszelką cenę spełnienia tego marzenia, ale żeby spełniała je w taki sposób, który daje jej radość oczywiście, nie szukając właśnie takich przygód. A jak właśnie mówić nie? Żeby to nie było usłyszane i zrozumiane przez tę drugą stronę. Czyli na przykład nie chcę złego dotyku, nie będę robić kariery przez łóżko. No po prostu nie. I po prostu się odwrócić i odejść. Po prostu nie za wszelką cenę zrobić coś. Jeżeli proponuje ci pan Iksiński, który wyreżyseruje, nie wiem, film, że da ci główną rolę, to powiedz, no dziękuję i odejdź. I tyle. Nie proponuj mu albo nie idź za jego propozycją, po prostu się odwróć na pięcie. No i tyle. Jak będzie chciał, to i tak wróci. No okej, ale na tej szali jest właśnie twoja szansa. Ale ta Czy z niej szansa nie jest skorzystasz? jedyna, wiesz o tym. Poza tym to nie jest tak, że życie daje nam jedną szansę. To życie jest długie, mamy tych szans trochę. Jak któreś nie zrealizujemy w danym momencie, to przynajmniej nie zrealizujemy ją za taki właśnie duży koszt, nie? Nie wiem, no ja mam takie podejście, ale ja rozumiem, że są osoby, które mają inne, szanuję, ale wtedy proszę o to, żeby nie wyskakiwały z żalem, że coś się wydarzyło. A powiedz mi, czy ogólnie kobiety w showbiznesie mają trudniej niż mężczyźni? Wiesz co, nie wiem teraz tak do końca. Nie wiem, bo ja tak trochę jestem sama sobie panem, sterem, żaglem, okrętem i nie wiem jak jest, kiedy tego nie robisz samemu i nie jesteś odpowiedzialny za wszystko sam. Bo może wtedy jest inaczej. A kiedy ja jestem odpowiedzialna za wszystko sama, to po prostu ja steruję tym i wiem, co chcę, gdzie chcę, jak mi się nie udaje. To oczywiście się załamuję momentami, ale to nie jest taka załamka, żeby mnie wprowadziła w jakąś straszną depresję, chociaż gdzieś tam w życiu po drodze przeszłam różne stany, z których musiałam sobie pomóc wyjść. Natomiast teraz jestem o tyle twarda, że nie wiem, nie odpowiem ci na to pytanie. Wydaje mi się, że słysząc różne opowieści i słuchając przyjaciół, znajomych, to wiem, że jest trochę różnicy, jak się traktuje kobieta, a jak mężczyznę. Przynajmniej tak oni mówią. Ja myślę, że to od naszego charakteru też trochę zależy. Że jak my jako kobiety jesteśmy twarde i mocne charakterologicznie, to nie damy sobie po prostu w kaszę dmuchać, nie? No właśnie, ty powiedziałaś, że jesteś sama sobie sterem, okrętem i jeszcze jesteś matką, i jeszcze jesteś żoną, i jeszcze tworzysz. To w takim razie jak ty to wszystko godzisz? No właśnie się dzisiaj śmiałam, bo zobaczyłam taką relację pewnej celebrytki, artystki, która o godzinie 23, wiesz, to jest młoda osoba, która nie ma rodziny, ma pełny management, wiesz, full wytwórnia i tak dalej, nie? I ta osoba, no, że o 23, ona jest taka zmęczona i w ogóle ona ma taki straszny dzień, a na następny dzień znowu działanie, jak to zrobić, nie? Gdzie ją malują, ubierają, nie musi o nic dbać. I się tak zastanawiam, ludzie, no właśnie, gdybym ja tak kiedyś pokazywała, ja tego nie robię i to jest mój błąd, że nie pokazuję tego swojego życia, wiesz, artystycznego tak całkiem od kuchni, bo nie mam na to czasu. Bo gdybym chciała pokazywać, to ja bym musiała przy moim dziecku chodzić z telefonem. Bo jest nieraz tak, że ja mam kosmetyczkę w nogach,
lustro w szafie, moje dziecko bawi się w tej szafie, żeby było zajęte, wchodzi między moje ubrania i się cieszy, a ja się maluję w tym czasie, bo za chwilę muszę wyjść, bo za chwilę przyjdą dziadki na szczęście i się zaopiekują moim synkiem, a ja idę, wiesz, walczyć o to, żeby gdzieś być. I no śmieszy mnie to. No ale znowu Jakby widzisz, wiesz. musisz walczyć, prawda? Czyli to jest jednak walka z twojej strony, że to nie przychodzi tak łatwo, że zrobisz sobie super zdjęcie, nagrasz rolkę, pójdzie wiralem, zrobisz hit i idzie. To jednak jest walka, to jest ciężka praca. Szczególnie jak nie jesteś celebrytą, czyli jak No. jesteś artystą, który chce tworzyć content, który jest wartościowy, a nie chcesz być chwilowym celebrytą na TikToku, bo jak kurde, TikToka to ja w ogóle nie rozumiem. I wydaje mi się, że jestem boomerem i to powtarzam już od jakiegoś czasu, że jeżeli chodzi o TikToka, to no nie wiem, musiałabym się nauczyć, TikToki. musiałabym się chyba nauczyć tego nowego języka młodzieży, nie? I też zobaczyć, co jest wiralowe, w co mogę wejść. Tylko nie chce mi się tego robić. Nie do końca to kumam, nie wiem, czy jest to mi potrzebne. Artystycznie też nie czuję takiej potrzeby. Wydaje mi się, że jakby mam inne wartości. I chciałabym osiągnąć jakiś swój sukces, który wydaje mi się, że właśnie jestem w tym momencie, że czuję, że osiągam takie rzeczy, o których marzyłam, nie? Że to są takie rzeczy moje wypracowane, ale chciałabym właśnie osiągnąć te rzeczy przez wartości, a nie przez, nie wiem, jakiś chwilowy viral, tandetę czy coś tam. No ale powiedz mi w takim razie, bo ja znowu zapytam trochę prowokacyjnie, przekornie, czy jest miejsce w dzisiejszym świecie na wartościowy content? No właśnie jest tak dużo gówna, że moim zdaniem wartościowy content zacznie wracać, bo będzie potrzebny. To zawsze musi być równowaga w przyrodzie, nie? Tak mi się wydaje. Gdzieś ja wierzę w takie coś. I patrząc na TikToka, którego przeglądam, bo próbuję się go uczyć, więc sama scrolluję, no to jest okropne. Okropne. Marzę, żeby moje dziecko tego nie dotykało. A w ogóle to marzę, żeby to zablokowali. Mhm. Jest tak niepotrzebne. I jeszcze pozycjonuje się coraz gorsze treści. Zamiast, wiesz, coraz lepsze. Więc myślę, że przyjdzie moment, że trzeba będzie dać te lepsze, bo nikt nie będzie już chciał na to patrzeć. No. Zgłupiejemy, wiesz, głupiejemy wychodząc do sklepu i widząc reklamy non-stop kolorowe. To są te kolory, to są te intensywne wszystkie reklamy i wszystko, co burzy nam ten mózg, nie? Mhm. Także myślę, że brakuje nam naturalności, świeżości. Poza tym, patrząc na artystów, artystki, na celebrytów, celebrytki, to ja mam taki problem. Znaczy, to nie jest mój problem, ale jak patrzę, to ja po prostu nie wiem, kto jest kto, wiesz? Że ja często patrzę na jakąś gwiazdę i one są już wszystkie tak do siebie podobne. Bo są Że zrobione, tak porobione. Okej, czyli usta, policzki i tak, że tak już jakby dalej. myśleć nawet o tym, No. nie? To patrzę i ja już nie wiem, która to jest która. Są tak podobne, że nieraz po prostu nie rozpoznaję. No, a która przemiana celebrytki najbardziej ciebie zszokowała, jak już jesteśmy przy przemianach celebrytek w tym naszym show biznesie? Znaczy, no tak szczerze mówiąc, to ja bardzo szanuję tę artystkę, o której teraz powiem. Bardzo. To jest wyjątkowa postać, jeżeli chodzi o muzykę. Ja też kocham od dziecka i słuchałam Pocahontas zawsze. Ale dla mnie pani Edyta Górniak, która teraz, no widać, że tam przeszła różne zabiegi, to no to źle wygląda. Jest taka spuchnięta, widna, a to jest piękna kobieta, wiesz, i w duszy, i myślę, że w ciele. I szkoda mi czasem, że my jako kobiety to mamy strach przed starzeniem się, strach przed uciekającymi latami. Wiesz, bo ja też rozumiem, że człowiek chce coś w sobie zmienić, jeżeli ma jakiś kompleks, nie? Ale jeżeli ktoś jest taki piękny, jak ona na przykład, nie? To wtedy się zastanawiam, po co? I to jest taka przemiana, która mnie zaskakuje, że jest niepotrzebna, nie? No ale jeżeli człowiek się czuje lepiej, to No pytanie, na ile się czuje lepiej, a na ile faktycznie robi z siebie wizualnie kogoś lepszego, bo na przykładzie faktycznie ja zgodzę się z tobą, Edyty Górniak, no to nie jest to lepsza przemiana. No ale widzimy po kolei, nie wiem, Małgosię Rozenek chociażby, ale chciałam która... właśnie ci powiedzieć, że ona jest zrobiona, No. ale ostatnio widziałam te zdjęcia i bardzo ładnie wygląda, nie? Że to nie jest jakaś przemiana taka, że jest szpetna w jakiś sposób, że w jakiś sposób ją mocno widać. Tylko jakbyś nie znał wcześniejszej Małgorzaty Rozenek, to obecna Małgorzata Rozenek jest atrakcyjną, ładną kobietą, nie? Tak, ona się dobrze zrobiła. Tak zerkam jeszcze na czas. Mamy tutaj teoretycznie około 11 minut, ale dobrze nam się rozmawia. Natomiast ja chcę przejść dalej jeszcze do tego show biznesu i do preselekcji Eurowizji. Jakbyś trochę o tym powiedziała, w ogóle skąd pomysł na to, żeby wystartować w preselekcjach do Eurowizji i dlaczego Zimna woda z płyty z Szeptucha? Wiesz co, przede wszystkim pomysł był od naszych fanów, którzy przychodzą na nasze koncerty, a te koncerty
koncerty są nie tylko muzycznym słuchowiskiem, ale też widowiskiem, bo ja tam mam wspaniałych ze sobą tancerzy na scenie pod wodzą Adasia Soroczyńskiego, dziewczyny z Rock Dance Studio i ja tworzę taką trochę teatralną przestrzeń mimo wszystko, wywodząc się z teatru i kochając scenę teatralną. W ogóle kocham emocje, uczucia i przekazywanie pewnych wartości, ale też takich swoich właśnie emocji przez scenę, przez aktorstwo jest dla mnie czymś wyjątkowym, czymś, czego nie robię w życiu, no bo w życiu jestem Basia i mam męża, dziecko i nie ma przestrzeni na jakieś szaleństwa, czasem mi tego brakuje, a na scenie mogę zaszaleć, wiesz. I to jest taka przestrzeń, w której się wyżywam, więc to jest zawsze takie dla mnie magiczne i myślę, że dla odbiorcy też ciekawe. Przez to, że to nie jest Zdecydowanie, tylko tak, muza. faktycznie twój teledysk Zimna woda polecam każdemu, kto jeszcze nie widział, bo nie dość, że jest bardzo dużo w tym energii, to jeszcze wszystko, w każdej sekundzie jest to właśnie takie teatralne, po coś przemyślane, no niesamowite, właśnie oglądasz małe przedstawienie. Tak, tutaj Amadeusz Ferduła zrobił świetną robotę, bo to jego pomysły i naprawdę tak poczuł ten klimat, który ja robię na scenie i też poczuł to, co chcemy przekazać. Wiesz, nie patrzyliśmy na to, że bierzemy udział w preselekcjach i że to musi być komercyjny teledysk. Absolutnie. Zobacz, on jest szlachetny, on jest bardzo artystyczny. On ma różne symbole, które są dla nas ważne. On ma różne odniesienia do historii. On jest kręcony w miejscach ważnych, więc dla mnie to jest super, że ja poszłam do takiego komercyjnego konkursu, mocno komercyjnego i też artystycznie on jest taki, Eurowizja jest taka no, popowa, momentami czasem można powiedzieć kiczowata, chociaż no, jest taka no, rozrywkowa na rozrywkowym poziomie. Czyli znowu nie ma przestrzeni na taką twórczość, jaką ty dajesz? Właśnie wydaje mi się, że jest, tylko my sobie jej nie dajemy, jako Polacy. My nie chcemy pokazać do końca naszych pięknych rzeczy. Szukamy zawsze za granicą. Jakby w ogóle nie idziemy w to, że my naprawdę tu na miejscu mamy świetne rzeczy, z których możemy czerpać, korzystać i puszczać je w świat. Nie wiem, czy my mamy tyle kompleksów jako Polacy, ale tak mi się wydaje, że mamy, że u nas największe kariery robią ci, co są podobni do zagranicznych twórców. Co to jest w ogóle? Czemu nie bierzemy przykładu chociażby z Ukrainy? Tak, Której, tam wiesz, jest- tam się szanuje artystę, który sięga do korzeni, który jest swój. No my na dobrze, swoje zamykamy oczy. wracając na to pole Eurowizji preselekcji, no to wygrała Alicja Szemplińska, która jest porównywana do polskiej Beyoncé, tak? Takie określenia słyszałam. Basia Giewont pozostała Basią Giewont, ale nie wygrała. I jak się z tym czujesz? Pozostałaś sobą, ale nie wygrałaś. Wiesz co, preselekcji. myślę, że od początku szłam z taką wiedzą, że nie mam szans ich wygrać. Dlaczego? No bo nie. Ale No bo co, jakby co powodowało, że szłaś od tam, ale samego- wiedziałaś, że nie Od wygrasz? samego początku widać było, że jest pozycjonowana jedna osoba. I wiesz, jeżeli konkurs zaczyna się od tego, że głosowanie trwa tydzień przed pokazaniem występu, no to głosowanie polega na tym, kto ma więcej zwolenników. A ty, jeżeli jesteś osobą nie będącą na salonach muzycznych, czy tam osobą niecelebrytą takim muzycznym, no to od razu nie masz takiego zaplecza fanów. I jest ciężej, jeżeli ja nie oszukuję, więc nie będę sobie kupowała głosów, bo wiem, że takie sytuacje też się zdarzały i nawet teraz była jakaś sytuacja z jednym z uczestników, że ktoś kupował wyświetlenia. No to dla mnie to jest śmieszne. Gdzie w tym jest jakiś No i to jest jakaś właśnie wartość gra, artystyczna, wiesz? nie ma tej gry fair play w show biznesie, znowu do tego Nie wracamy. ma, tak? nie ma, ale no to akurat wiemy od samego początku. Wiesz, A myślę, że masz żal do każda branża... organizatorów tutaj, że tak to zostało zorganizowane, jeśli chodzi o preselekcję Eurowizji? Wiesz co, nie wiem czy żal, bo ja się spodziewałam, jak zaczęły być różne informacje wyciekać na temat tego, że nie będzie już tego koncertu w arenie gliwickiej, który był obiecany, czy coś, no to czułam, że to nie będzie fajna edycja. W sensie będzie trudna. Może nie to, że fajna, trudna. I brak tego koncertu na żywo był dla mnie nie w porządku, oczywiście, bo to było coś, na czym nam zależało. Jak się dowiedzieliśmy, że są preselekcje i że można wziąć udział, że jest ten koncert na żywo, to było takie największe, najbardziej wartościowe to, że wystąpimy na żywo, wiesz. Jak No a będzie dlaczego w wynik, to- końcu tego koncertu nie było? Bo faktycznie on w poprzednich edycjach był.
No, chyba tutaj sytuacja polityczna jakoś skłoniła Telewizję Polską. Nie wiem, wiesz, ja nie znam zaplecza tego wszystkiego i pewnie się nie dowiem. Była taka sytuacja, że wchodziło się tam na tą ikonkę Tak. Eurowizji i był tylko kawałek Alicji i później trzeba było cały kawałek przejrzeć, ewentualnie kliknąć zagłosuj właśnie tutaj. Ale faktycznie było tylko Pray Alicja, Pray, tak, a później trzeba było poczekać, aż będą kolejne kawałki. Tak. Czy to fair? Wiesz co, to było tak zrobione, myślę... nie wiem, co powiedzieć, bo to jest tak. Z jednej strony ja jako osoba uczestnicząca powinnam powiedzieć, że nie fair, no bo faktycznie powinno to się jakoś zamieniać chociażby, że losowo się tych artystów tam pokazuje, albo że się nic nie pokazuje, tylko ty musisz wejść na konkretnego artystę i wtedy... Jest cała lista, tak? I to by Odsłupujesz było to, co na pewno chcesz, najbardziej klikasz, co fair. chcesz, tak. Myślę, że to nie wynikało z tego, żeby teraz szukać coś nie fair. Tak szczerze, ja wiem, że wszyscy będą chcieli usłyszeć, że ja powiem, że coś jest nie fair wobec Alicji. Nie, ja powiem szczerze, że po tych 3 razach, po których ona startowała, i nie wiem, czy nawet nie więcej, bo może się gdzieś zgłosiła, ale nawet się nie dostała na przykład do preselekcji, a od tego czasu 2020, gdzie miała pojechać, a nie pojechała rok później, bo pojechał Rafał Brzozowski, no to tej dziewczynie naprawdę było przykro. No tak, I to uważam, też nie że było ona, fair wiesz, wtedy. Tak, i uważam, że jedyną fair rzeczą, jaką powinna zrobić Telewizja Polska, to po prostu wziąć ją w tym roku bez preselekcji. Mhm. To powinna zrobić Telewizja Polska. Nie wiem, czy w tym, czy wcześniejszym. Po prostu była taka sytuacja i trzeba było Alicję wziąć bez konkursu. Bo nie To można jest coś, tego co odmówić oczywiście- jej, że ma naprawdę świetny głos. Ona ma piękną barwę, Tak, jest zdolna bardzo dziewczyna. piękną kobietą jest, natomiast bardziej mi chodzi o to już nie o samą Alicję, tylko o to wszystko, jak to było zorganizowane, słuchaj, żeby akurat się udało. Sama powiedziałaś, Basiu, że wiedziałaś, że nie wygrasz, ale jednak Tak, wystartowałaś. No bo czułam to, wiesz, jeżeli... To jest bardzo w ogóle ciekawe środowisko fanów eurowizyjnych. Ono jest z jednej strony super miłe, bardzo ciepło nas przyjęli do swojego grona, że tak powiem, że już jesteśmy w rodzinie, no bo jesteśmy w preselekcjach i byli super pozytywni i tak dalej, ale też były momenty, gdzie czułam, że nie są szczerzy. Mhm. I to już pod koniec, tak? Gdzie się okazało, że ludzie byli zwolennikami też mojej twórczości, więc gdzieś tam byliśmy brani pod uwagę w tych szrankach i w tych bukmacherskich jakichś rzeczach, że jesteśmy wysoko, czyli mój zespół Basia Giewont kontra Alicja Szemplińska, bo tak nas cały czas gdzieś pokazywali. No to ja czułam, że nagle ci eurowizyjni fani nie są wobec mnie okej. Że przyczepiali się o słowa mojego przyjaciela Kornela, który się na przykład cieszył z tego. No bo wiesz, to była dla nas przygoda. My nie mamy managementu. Nie mamy 500 osób, które za nami stoją, malują nas, czeszą i tak dalej. My mamy swoich przyjaciół, którzy na preselekcję to zrobili, bo zresztą znasz Alicję Odziobę, która mnie malowała. To są nasi przyjaciele, to są ludzie, którzy po prostu chcieli być z nami, nas wesprzeć. Ale ja nie mam opłaconych sztabu ludzi. Nie mam managementu za sobą, kogoś, kto będzie pilnował, żeby na pewno wszystko było bezpiecznie. Ja mam próbę, a mi się wpierdziela na próbę zespół inny. Albo stoi podczas mojej próby, co było niedozwolone. Mhm. Wiesz, i nie będę mówić, który, bo to nieważne, ale ta sytuacja nie powinna mieć miejsca. Tylko ja nie mam nikogo, kto by to przypilnował. Ja sama muszę podejść i powiedzieć, ej, słuchajcie, sorry, mój czas, nie? Wiesz, i ktoś, kto tego nie robi sam, to sobie nie zdaje sprawy. I ja widząc to, my widząc to w ogóle, też chcieliśmy się ucieszyć chociaż tym momentem, że ktoś nas docenia, a doceniało nas bardzo dużo zagranicznych mediów, ludzi, opinie zagraniczne i jakieś takie komentarze różne z zagranicy. I Kornel strasznie chciał się tym nacieszyć, wiesz? I on zrobił rolkę o tym. I powiedział jasno w tej rolce, że patrząc teraz na ten tydzień właśnie głosowania, który no, jest takim tygodniem, że to głosują ci fani, co cię lubią i jak masz im większa grupa fanów, tym łatwiej ci będzie. No miał rację, no bo tak to jest. No nikogo nie oszukał. To nie było uderzenia do jakiejś jednej osoby, wiesz. Mhm. No ale poczuliśmy po prostu atak ze strony wsparcia Alicji, nie? No I to właśnie. było nieładne. No właśnie, Tak, czyli i to uważam, że było bardzo to nieładne. jest, więc takie pytanie znowu, czy masz dalej siłę i chęć to robić? Dalej. Ale ja będę to robić, bo mi ci ludzie, wiesz, koło nosa, że tak powiem. Ja mam ludzi, którzy mnie wspierają, ja mam tych, którzy we mnie wierzą. Ja wiem, że są ludzie, którzy widzą, co ja robię i widzą, że to jest wartościowe. To nie są rzeczy kupione i nie są sample kupione za $5.
jak się zdarza. Tylko to są rzeczy, które ja po prostu stworzyłam samodzielnie, wiesz, razem z Kornelem jesteśmy A właśnie na w tych chacie. preselekcjach były kawałki, gdzie były te sample zakupione, prawda? Już nie będziemy Ale wskazywać, oczywiście. który to kawałek, ale tak, za $5 sample i zostały stworzone Ależ oczywiście, no i na myślę, piosenkę że dużo osób wie o eurowizyjną. tym. No i zobacz, i znowu jest to nie fair, czyli A ten to show nie jest nie biznes, fair. no, Zrozum, to nie jest nie fair. To po prostu jest. My to się po musimy prostu jako jest, no. artyści, ludzie takiej kultury masowej przyzwyczaić, że to jest. I teraz albo chcemy w tym być i jesteś, wiesz, jak to jest tak, I mimo i wszystko robić wchodzimy w wartościowy to, content, no właśnie, wartościową muzykę. albo iść z nimi i robić takie, jeżeli chcemy szybciej na przykład. Mhm. Bo pewnie tak jest po prostu. A ja nie chcę. Ja już mam 34 lata. Ja ten moment, To w już? którym... To już. Ja To ten już moment, dopiero w którym... początek życia. No super. Ja ten moment, w którym mogłam już działać bardziej, też miałam. Ale też nie chciałam robić komercji. Mhm. To, I co ja robię cię teraz za jest, to wiesz... szanuję, Basiu. I wiesz jeszcze, czym mi zaimponowałaś? Oczywiście tym, jak walczyłaś o siebie na tych preselekcjach Eurowizji, to jest jedno, ale to ja do ciebie dzwoniłam, ty mnie kompletnie nie znałaś. Ja jestem praktycznie osobą nieznaną, bo w mediach pracowałam owszem lat prawie 20, ale głównie za kamerą. No i mój program tak naprawdę dopiero raczkuje, a ty mimo wszystko zdecydowałaś się przyjechać do tego raczkującego programu z tej Warszawy, poświęcając swój czas, swoje 17-miesięczne dziecko. I jestem za to ci cholernie wdzięczna. A dziękuję, ale to jest Naprawdę. dla mnie przyjemność. Wyszłam z domu na chwilę. Nie no, żartuję, dużo wychodzę. Jest tak, że ja lubię rozmawiać z ludźmi. Mhm. Jest też tak, że ja bym chciała, żeby ludzie mnie poznali. Żeby mieli te szanse, bo faktycznie, tak jak ci powiedziałam wcześniej, nie pokazuję tego mojego życia w każdym aspekcie, bo nie mam czasu na to, żeby ten telefon nosić 24 na dobę ze sobą, po prostu nie chcę. Mhm. Nie chcę być przywiązana z ręką do telefonu. Miałam w swoim życiu sytuację, słuchaj, w ogóle kosmiczna, a propos telefonu. Szłam na spacer z moimi psami. Był wieczór, godzina 19, już było ciemno, bo to zima. Mam takie osiedle przy parku i jak widzę, że nikogo nie ma, to puszczam te pieski ze smyczy, żeby one sobie pobiegały. To są psy, które są przywoływalne i bardzo, wiesz, nie są agresywne. Są bezpiecznymi psami, które nikogo nie ugryzły i nie ugryzą. To jeden to jest w ogóle ciamajda, taki, wiesz, labrador duży, a druga to taka przybłęda ze schroniska, taki multibrand, jak to się mówi. I ja te pieski puściłam wolno i akurat szła z naprzeciwka, ja nie zauważyłam, wiesz, z lewej strony tak przez chodnik szła para z dzieckiem, nie Polka, słychać było, że to nie polskie pochodzenie tej dziewczyny, natomiast to była sytuacja dla mnie przekomiczna. Mój pies podszedł do nich, ten mały, powąchać, a ona go kopnęła, tego psa. Normalnie kopnęła z całej siły. No więc ja do niej podeszłam. Mówię, że ja sobie nie życzę, żeby ona tak traktowała zwierzę. Ja rozumiem, że ona może się bać, więc ja to zwierzę od razu wzięłam na smycz, ale nie zdążyłam podbiec, zanim ona kopnęła, nie? Mhm. I ta dziewczyna automatycznie wyciągnęła telefon. Wiesz, zaczęła mnie kręcić, jak ja byłam zdenerwowana, że ona kopnęła mojego psa, mówiąc, że ja ją biję. To była dla mnie jakaś tak abstrakcyjna historia. Przyjechała policja. I jak się okazało, ta policja nie pierwszy raz przyjechała do tej dziewczyny, bo ta dziewczyna nie pierwszy raz coś takiego robiła. Więc wiesz, dla mnie to zboczenie, że ona pierwszą rzeczą, jaką robi w takiej sytuacji, wyciąga telefon i nagrywa, no jest chore. Tak. I tego nie chcę w swoim życiu, żebym ja miała jakiś taki, wiesz, moment, że ja, no nawet teraz nie mam przy sobie tego telefonu, bo go odłożyłam. Nie chcę, żeby mnie coś rozpraszało. I tak często mnie to rozprasza. I tak w domu, kiedy jestem z dzieckiem, nieraz ten telefon przy mnie jest, a chciałabym, żeby go nie było. Więc ta możliwość bycia z tobą tutaj sprawia, że ja mam możliwość powiedzenia na głos, jak wygląda moje życie, które nie jest łatwe, wiesz, bo ja się budzę 7:30, jestem z dzieckiem. To dziecko chcę mieć przy sobie i chcę być mamą jak najbardziej aktywną, więc jeszcze dzisiaj rano byłam z nim na zajęciach. Jeszcze dzisiaj rano z nim spędziłam czas, pobawiłam się. Udało mi się coś wspaniałego w życiu, czyli mam super rodziców, którzy się zajmują moim dzieckiem. Tych moich, ale tych przyszywanych, czyli rodziców mojego męża, moich teściów i oni wszyscy są zajebiści. To super, cudownie. I właśnie ja chciałam, jak już jesteśmy przy rodzinie, bo to też nie jest łatwe łączyć karierę muzyczną, karierę teatralną z byciem mamą, z byciem żoną i żeby jeszcze mieć to właśnie normalne życie, żeby to życie prywatne w jakiś sposób chronić. I to nie jest łatwe. Nie, no Jak teraz ty to to w ogóle robisz? był hardcore. Przy preselekcjach to był hardcore. Bo te preselekcje przez to, że no, trwało długo bardzo, ten czas był długi, taki medialny od czasu ogłoszenia uczestników do czasu nagrania i wykonu, to były prawie 2 miesiące.
Mhm. I wiesz, to jest moment, w którym musisz wykorzystać, no musisz, no bo jak chcesz osiągnąć coś, to musisz wykorzystać ten moment takiego rozgłosu i być wszędzie, udzielać się wszędzie, pojechać, to wszystko robisz za darmo. Tak, te swoje 5 Wiesz, minut. tak. Mhm. I te 2 miesiące ja musiałam naprawdę poświęcić na to, że mnie w tym domu nie było. Kompletnie. Że cała rodzina się ustawiła pod to, że jak mnie nie ma, to ten się opiekuje, potem jedziemy do Zakopca, to ci się opiekują, tamci. I wiesz, cały czas wszyscy byli uwięzieni przez mój kalendarz, nie? I ja ich mega podziwiam, że oni to wytrzymali. Mój mąż Ale nie było takiego też. tekstu, że jak w reklamie Baśka weź Snickersa i przestań gwiazdożyć? Nie, oni widzieli, jak ja przeżywam i co się dzieje. Wiesz, my po drodze mieliśmy różne sytuacje z ludźmi, którzy mieli nam pomóc, a się okazali, wiesz, nawet nie tym, kim się przedstawiali i no różne rzeczy. Wiesz, ludzie jak widzą, że tobie idzie, to nagle chcą się przyczepić, nie? Mhm. Tak ktoś mi fajnie powiedział, że to są tacy ludzie, co się przykleją do okrętu jak gówno i krzyczą płyńmy, nie? Czy tam coś takiego, jest takie powiedzenie. No to takie osoby się też zdarzyły. I to był trudny czas bardzo dla mnie i dla Kornela, wiesz, gdzie Kornel jeszcze miał ciężarną żonę, która urodziła dzień przed naszymi nagraniami. Wow, W to piątek faktycznie. urodziła, a w sobotę Kornel był w Warszawie na nagraniach, więc to wszystko było i myśmy we dwójkę robili wszystko, wiesz, do tego stopnia, że ja też oddałam Kornelowi swoją pocztę, maila, bo ja nie byłam w stanie na wszystko odpisać, nie Mhm. nadążałam. I to, żeby wiesz, organizować jakieś tam spędy, organizować jakieś tam spotkania z prasą, czy być w ogóle i w Zakopanem, i gdzieś tam na rozmowach, i tu w telewizji zresztą u was w Lublinie też w międzyczasie, i cały czas być, no to kosztowało bardzo dużo. To było bardzo wiele wyrzeczeń. To kosztowało i dużo energii, i czasu, i serca, i pieniędzy, i to wszystko trzeba było dać samemu. Ale ty kilka razy podczas naszej dzisiejszej rozmowy powiedziałaś o swoim mężu. No. O tym, że jest taki wspaniały. To powiedz mi, jak on to znosi, jak wy, że tak No, powiem... ma minusy oczywiście. Nie ma przecież ludzi idealnych na tym świecie. No, ale wspomniałaś o nim kilka razy. Wiesz co, on jest taką... Jak on cię wspiera, jak on ci pomaga, a jak on to właśnie znosił te 2 ciężkie miesiące? On jest taką osobą, która jak jest dużo emocji, to się trochę wycofuje i jest bardzo spokojny i zostawia mi przestrzeni dużo. Też no, dba o to, żebym miała ten czas, wtedy bardzo dbał. No teraz już jest tak, że się dzielimy wszystkim, bo jestem z powrotem i już nie angażuję tego wszystkiego tak bardzo. Chociaż dalej oczywiście ja działam, bo już też jestem przyzwyczajona, że muszę być cały czas w ruchu. Nie umiałabym usiedzieć na dupie. Ciężko było. Po tych 2 miesiącach musieliśmy sobie usiąść i pogadać. Obydwoje, bo obydwojgu nam zabrakło tam gdzieś czegoś po drodze, albo czegoś było za dużo. I ja też jestem osobą bardzo, wiesz, taką ekstrawertyczną i no wyrzucam emocje. Mój mąż je trzyma w sobie, a ja je wyrzucam. I super, bo się równoważymy i na takie codzienne życie, kiedy nie ma za dużo wyzwań, no to jest okej, ale jak jest dużo wyzwań i ja na przykład mam dużo nerwów, no to on to odbiera mocno, nie? I to na pewno go też rusza. Ale ma niesamowitą cechę, potrafi rozmawiać. To jest coś, co rzadko się teraz spotyka. On rozmawia i z tych rozmów zawsze wychodzi coś dobrego. I zawsze idziemy do przodu, nie cofamy się. To jest fajne, to w nim bardzo szanuję. No ale to był ciężki czas i na pewno on też go przeżył. Tak samo jak przeżył poród, tak i przeżył teraz preselekcję, tak sobie myślę. No to bardzo trudne. Ciekawe porównanie. Poród i preselekcja Moim na P. zdaniem poród był łatwiejszy. No dobrze, to tak już abstrahując od tego show biznesu, co byś radziła parom, które właśnie mają po prostu trudny czas i no, w dzisiejszych czasach rozwód jest tak na pstryknięcie, po prostu podejmujemy decyzję o rozwodzie, bo nie możemy się dogadać, nie? I to jest łatwiejsze niż usiąść przy stole i porozmawiać. Co byś doradziła takim parom, żeby jednak no, zaczęły od rozmowy, a nie od rozwodu? No wiesz, zależy na jakim etapie, że tak powiem, w ogóle tej relacji te pary są. Ale jeżeli są na etapie takim, że po prostu coś się zadziało takiego, że jest ciężko złapać to samo flow, które było od momentu zakochania, no to jest tylko kwestia rozmów i powrotu do tej iskierki, nie? Tylko trzeba rozmawiać. No i jeżeli samemu się nie umie, to można skorzystać z pomocy i to żaden wstyd. Żaden. Po prostu to jest nakierowanie naszych myśli i nakierowanie też naszych słów, bo czasem jest tak, że my wiemy, co chcemy powiedzieć, ale nie mamy słów, żeby to powiedzieć. Albo jest na odwrót, że mówimy za dużo, a tak naprawdę tego chcę trochę żałujemy. mniej. No i myślę, że rozmowa to jest przede wszystkim, ale też
zawsze trzeba pamiętać, że obydwie strony muszą działać, nie jedna. Tak. Bo z jednej się nic nie wydarzy. No i też uważam, mówię to zupełnie szczerze, że jeżeli dochodzi w związkach do jakiejś zdrady, to ja bym już nie umiała. Mhm. I na Rozumiem. pewno, na pewno jest tak, że dziecku, jeżeli ma się dziecko i jest taka sytuacja, uważam, bo to są wszystko takie moje spekulacje, ja tego nie doświadczam, ale mam w sobie takie przekonanie, że jeżeli że dziecku będzie dobrze, jeżeli rodzice będą szczęśliwi, czy razem, czy osobno. Tak. To myślę, że to jest złota rada. I jeszcze jedno pytanie na koniec, przed wyzwaniem krawata. Oj. Czy było coś w życiu, czego się wstydziłaś? Nie. Chociaż nie wiem, czy wstydziłam. Jest jedna rzecz, której się wstydzę, bo nie z mojej winy wynikła, tak, ale nie, ja w życiu niczego się w sumie nie wstydzę. Wszystko jest ludzkie. Nie szukałabym tam wstydu. Mam jakiś taki żal do pewnej sytuacji, która się wydarzyła i może po prostu nie chciałabym, żeby ludzie do tego sięgali z powrotem. I chyba nie sięgają, dlatego o tym nie powiem na głos, Okej. bo teraz by sięgali. I po prostu szkoda, że to gdzieś tam wyszło, bo nie było potrzebne, ale to nie z mojej winy. Także ja nie mam wstydu. No i dobrze, i słusznie. Nie. I co? I przyjmujesz w takim razie wyzwanie krawata? Nie będziesz się wstydziła odpowiadać? Nie, dawaj. A co, będzie coś o pierdzeniu? Zobaczymy. A przy mężu to robisz? Wiesz co, ja rzadko pierdzę, ale na pewno mi się zdarzyło, pewnie przez sen i on na bank słyszał. No bo podobno damy nie pierdzą, tak? A stają lentylkami. Dobra, lecimy z wyzwaniem krawata. Makijaż czy dres? Dres, Scena czy kanapa? scena, Warszawa czy Zakopane? Zakopane, Hejt czy plotki? plotki, Dieta czy pizza? dieta, Instagram czy realne życie? realne życie. Kariera czy święty spokój? No i tutaj bym dała taką szalę równowagi. Okej. Sexy czy wygodnie? Wygodnie. Plan czy spontan? Spontan. Basia bez filtra, jedno słowo. O wow. O wow. Nerwus. I na koniec, czego świat jeszcze nie wie o Basi Giewont? Właśnie się zastanawiam, bo dużo już powiedziałam. Czego świat nie wie o Basi Giewont? O mama mia. Zboczone rzeczy mi przychodzą do głowy. Czego świat nie wie o Basi Giewont? To, że zdarza jej się pierdzieć przy mężu, to tak, to już wiemy, tak? Ja myślę, że to będzie viral, widzisz? Nie musiałam w ogóle nic tutaj ruszać. Czego świat nie wie o Basi Giewont? Poczekaj, ja się muszę skupić. To jest Dobrze. takie łatwe. Mamy czas. Nie wiem, czy świat nie wie, ale na pewno teraz jest taki czas, że mógł zapomnieć. Że ja kocham stare polskie piosenki. I że kocham twórczość, znaczy wykonania tak naprawdę Ewy Demarczyk. I że kocham piosenki Andrzeja Zaryckiego i Koniecznego też kocham i Osiecką. I że czasem bym chciała się urodzić w tamtych czasach. Pięknie. A czy mogłabyś się w takim razie, bo już jesteśmy w zasadzie prawie 15 minut po czasie, ale to na czas nie zwracajmy uwagi. Na szczęście YouTube ma swoje prawa, telewizja ma inne prawa i na YouTubie można przekroczyć No to ten dobrze, czas to dobrze. antenowy, tak? Ale Basiu, bardzo cię proszę, ja kocham twój głos. Pożegnajmy się śpiewająco i może być tą piosenką właśnie z dawnych lat. Jeżeli ci jakaś w tym O. momencie przychodzi do głowy, to zaśpiewaj nam, a my oczywiście zapraszamy was do komentowania, do subskrybowania, czy coś was dzisiaj zaskoczyło w odcinku z Basią Giewont, bo myślę, że tak, mnie dużo rzeczy zaskoczyło, ale cieszę się, że byłaś taka otwarta. No i Dzięki. czekamy w takim razie na te kilka słów tej piosenki z dawnych lat. No to jest taka piosenka, którą napisał profesor Andrzej Zarycki i wykonywała to właśnie Ewa Demarczyk i ja mam do niej ogromny sentyment, ponieważ sama miałam przyjemność kiedyś za wtedy nieobecną Ewę Demarczyk zaśpiewać tę piosenkę. Był sobie skrzypek Hercowicz, co grał z pamięci jak z nut.
Z Schuberta on umiał zrobić, no brylant, no istny cud. Dzień w dzień od świtu po wieczór, zgraną jak talia kart, tę samą sonatę wieczną wciąż pieścił jak jaki skarb. Przepięknie. Musisz wrócić i na pewno nagrać płytę z tymi piosenkami z dawnych lat. Będę trzymać kciuki i będę chciała po prostu promować ciebie i ci pomagać. Także zawsze Lublin stoi otworem. Dzięki. I ja, A i Lublin Alicja, mi i tak. sprzyja. Ja tak. lubię ten Lublin. Mam tu No. przyjaciółkę. No. Super, bardzo ci dziękuję i do zobaczenia. Dzięki.